Le cri déchira la nuit parisienne comme un éclat de verre brisé, espèce de sale oméga. Tu n'es rien ici. Les mots de mon père, prononcés d'une voix rauque et chargée de haine, me frappèrent en plein visage. Plus dur que le vent glacé qui fouettait les rues de Montmartre. Je titubai en arrière, le cœur battant à tout rompre. Sentant pour la première fois dans ce nouveau corps frêle la brûlure d'une phéromone rebelle qui s'échappait de ma peau, trahissant mon secret naissant. Et là, au milieu de la foule indifférente, une main ferme s'empara de mon bras. Un regard d'acier perçant le chaos, laisse-le tranquille. Ou je te fais regretter d'avoir une langue. Je m'appelais Amael. Ou du moins, c'est le nom qu'on m'avait donné dans cette vie-là. Une renaissance absurde dans un monde où les omégas comme moi n'étaient que des ombres. Des reliques d'un passé alpha-centrique que la société française, malgré ses lumières et ses boulevards haussmanniens, refusait d'oublier. Né à nouveau dans les faubourgs de Belleville, entouré de tours grises et de graffitis criards, je portais en moi les échos d'une existence antérieure à un homme ordinaire. Hétéro. Dans un monde sans hiérarchies olfactives. Mais ici, à Paris, en 2025, les phéromones dictaient tout, les alphas régnaient. Les bêtas s'adaptaient. Et les omégas. Nous supplions pour un souffle d'air pur. Mon corps, ce traître adolescent de 16 ans, avait commencé à changer un mois plus tôt, des chaleurs subtiles, des migraines olfactives, une sensibilité accrue qui me faisait rougir aux effluves musqués des passants. Mon père, un bêta aigri par des années de misère ouvrière, l'avait découvert en fouillant ma chambre. « Tu vas nous déshonorer » avait-il hurlé, avant de me jeter dehors comme un sac poubelle. La main qui m'avait retenu appartenait à Clément. Un alpha de 19 ans que je n'avais croisé qu'en rêve grand. Aux épaules larges comme les piliers du Pont-Neuf. Avec des yeux verts piquetés d'or qui semblaient voir au-delà des masques. Il était le fils du boulanger du quartier. Un garçon discret qui vendait des baguettes croustillantes le matin et dessinait des croquis de la scène l'après-midi. Ses phéromones boisés et calmes contrastant avec la fureur ambiante. « Viens, murmura-t-il. Sa voix un baume contre le froid. En m'entraînant vers une ruelle étroite où les néons des bargues clignotaient comme des invitations secrètes. Je le suivis sans un mot, le cœur en vrac. Sentant déjà l'attraction magnétique des alphas sur mon corps oméga, cette malédiction biologique qui faisait de moi une proie consentante. Nous nous assîmes sur un banc usé, face à la butte Montmartre qui dominait la ville comme un géant bienveillant. Clément alluma une cigarette, son souffle formant des volutes dans l'air nocturne. « Ton père est un con » dit-il simplement. Sans jugement. Juste une constatation brute comme un uppercut. Je ris. Un rire nerveux qui se brisa en sanglots. Il a raison. Je suis différent. Un oméga. Dans cette famille. C'est comme être un lépreux. Les mots sortirent en cascade, libérant des années de confusion accumulées depuis ma renaissance. Clément m'écouta, son regard ne quittant pas le mien. Et pour la première fois, je me sentis vu au pas comme une anomalie. Mais comme Amael. Tout simplement. Les jours suivants furent un tourbillon. Clément m'offrit un coin dans son petit appartement au-dessus de la boulangerie. Un grenier aux poutres apparentes où l'odeur de pain frais se mêlait à celle de ses toiles inachevées. « Reste autant que tu veux » dit-il. Et je restais, apprenant à naviguer ce monde injuste sous son aile protectrice. Paris. Avec ses cafés bondés et ses manifestations pour les droits oméga qui tournaient souvent à l'émeute, devint notre terrain de jeu clandestin. Nous arpentions les quais de la Seine au crépuscule, main dans la main quand les ombres nous protégeaient.
échangeant des baisers volés qui goûtaient le sel de la peur et le miel de l'espoir. Clément, avec sa force tranquille, m'enseignait à masquer mes phéromones avec des huiles essentielles volées en pharmacie. Et à répondre aux alphas agressifs par un regard froid plutôt qu'une fuite paniquée. Mais l'amour, dans un monde comme le nôtre, n'était pas un conte de fées. Il y avait les murmures, les voisins qui plissaient le nez à mon passage. Les copains de Clément qui le taquinaient sur son petit protégé Oméga. Et puis il y avait Héloïse. La bêta aux courbes généreuses qui tournait autour de lui depuis l'école. Avec ses sourires calculés et ses invitations à des soirées où les alphas comme Clément étaient les rois. Il finira par se lasser, me souffla-t-elle un jour. Croisant mon chemin dans la boulangerie. Ses yeux brillants de jalousie. Les omégas. C'est bon pour une nuit. Pas pour une vie. Ces mots plantèrent une graine de doute. Que je noyais dans les bras de Clément cette nuit-là. Nos corps s'entremêlant dans une danse fiévreuse. Ces phéromones enveloppantes chassant mes peurs comme un feu de joie. Pourtant, le doute grandissait. Clément parlait de l'avenir des études d'art à la Sorbonne. D'un atelier rue de Rivoli mais jamais de nous. Pas explicitement. Était-ce de la prudence? Ou de la pitié? Les chaleurs oméga arrivaient. Impitoyables. Me clouant au lit pendant des jours. Et Clément veillait. Me baignant d'un regard qui oscillait entre tendresse et tourment. Je ne veux pas te retenir, murmura-t-il une fois. Ses doigts traçant des cercles sur mon ventre fiévreux. Tu mérites plus que ça. Plus que quoi? Plus qu'un amour caché dans les ruelles de Belleville? Le monde dehors grondait, des lois discriminatoires qui forçaient les omégas à s'enregistrer. Des cliniques illégales promettant des suppressants au prix du sang. Et moi? Je renaissais chaque matin dans ce corps. Me demandant si cette vie était une punition ou un cadeau déguisé. Un soir d'automne. Alors que les feuilles jaunies tapissaient le champ de Mars. Tout bascula. Clément m'avait promis une surprise, un pique-nique sous la tour Eiffel. Loin des regards. J'arrivais. Le cœur gonflé d'anticipation. Portant un pull trop grand qu'il m'avait prêté. Imprégné de son odeur. Mais au lieu de lui, ce fut Héloïse qui m'attendait. Un sourire triomphant aux lèvres. Flanqué de deux alphas baraqués du quartier. Clément? Oh. Chérie. Il est occupé ailleurs. Avec moi. Cette fois. Son rire résonna comme un glas. Elle sortit son téléphone. Me montrant une photo, Clément. Torse nu. Enlacé avec elle dans un bar branché du Marais. Ses lèvres sur les siennes. La trahison me frappa comme un raz-de-marée. Mes phéromones s'emballant en une vague de détresse qui fit reculer les alphas. Tu vois? Les vrais alphas choisissent les bêtas. Pas les rebuts comme toi. Héloïse cracha les mots. Et avant que je puisse répondre, l'un des hommes m'agrippa. Son haleine aigre contre mon cou. Calme-toi. Petit oméga. On va t'apprendre la place. La peur. Viscérale? Me submergea non pas pour moi. Mais pour ce que j'étais devenu, une cible dans un monde qui haïssait sa propre vulnérabilité. Je me débattis. Griffant. Hurlant. Jusqu'à ce qu'un coup de poing m'envoie valser dans l'herbe humide. Le sang coula de ma lèvre. Chaud et métallique. Mais ce n'était rien comparé à la fracture en moi. C'est alors qu'il apparut. Clément. Surgissant de l'ombre comme un spectre vengeur. Son poing s'abattant sur l'alpha le plus proche avec une fureur que je ne lui connaissais pas. Touchez-le encore. Et je vous brise, rugit-il. Ses phéromones alpha explosant en une tempête protectrice qui fit plier les genoux de ses adversaires.
Héloïse pâlit. Son manège exposé, elle avait tout orchestré. La photo truquée d'une soirée arrosée où Clément l'avait repoussée. Les invitations piégées. Il l'avait soupçonné. Avait suivi la trace jusqu'ici. La bagarre fut brève. Brutale, des poings qui sifflent. Des grognements étouffés, mais Clément, avec sa rage contenue, les mit en déroute. Il s'agenouilla près de moi, essuyant mon sang de sa manche. Ses yeux brillants de larmes refoulées. Pardonne-moi, Amael. J'aurais dû te dire. J'ai peur. Peur de te perdre à cause de ce monde de merde. Les mots se bousculèrent, son propre combat. Un alpha qui refusait la dominance imposée. Qui dessinait des portraits d'Oméga libre dans ses carnets secrets. La photo? Un mensonge. Une manipulation pour nous séparer. Héloïse, jalouse, avait ourdi ce piège pour le forcer à choisir le monde alpha? Ou moi? Cette nuit-là, sous les étoiles indifférentes de Paris, nous nous embrassâmes comme si c'était la fin du monde. Nos corps tremblants se fondant en une promesse muette. Mais le doute persistait. Une ombre sur notre idylle. Les semaines suivantes furent un kaléidoscope de passion et de péril, des nuits volées dans des squats du 18e arrondissement. Où des collectifs Oméga chantaient des hymnes de résistance, des jours à esquiver les patrouilles de la police phéromonale. Qui traquait les non-conformes. Clément m'inscrivit à des cours d'art illégaux. Où je découvris en moi un talent pour la peinture des toiles sombres de Renaissance brisée. Inspiré par mon passé fantôme. Pourtant, la trahison plus profonde vint de l'intérieur. Mon frère aîné, Lucas, un bêta ambitieux travaillant dans la finance, me contacta un jour pluvieux. Reviens à la maison. Amael. Papa regrette. Et il y a une offre. Une clinique privée. Promettant de normaliser mes phéromones pour un prix modéré ou effacer mon omégaverse. Me rendre comme les autres. Derrière, une famille unie. Un avenir stable. Mais Lucas, avec son sourire carnassier. Avoua, c'était un marché. Mon père voulait mon silence sur ses dettes. Et moi. En échange, une ville décente. La tentation me rongeait, renoncer à ce corps. À ces chaleurs qui me liaient à Clément. Pour une existence fade mais sûre. Je confiai tout à Clément lors d'une promenade le long du canal Saint-Martin. Les péniches grinçant comme des avertissements. Et si je le faisais? Pour nous. Pour qu'on puisse vivre sans peur. Son visage se ferma. Une douleur brute traversant ses traits. Tu crois que ça changerait quoi? Le monde nous haïrait quand même. Non. Amael. C'est toi que j'aime Oméga ou pas. Si tu changes, c'est toi que tu trahis. Ces mots me transpercèrent. Et je compris, la vraie injustice n'était pas dans mon corps. Mais dans les chaînes que nous laissions les autres nous imposer. Le chaos trao éclata lors de la marche des Oméga. Une manifestation massive place de la République, où des milliers de voix criaient pour l'égalité phéromonale. Clément et moi y étions. Banderole à la main. Nos doigts entrelacés défiant les caméras. Soudain, la foule se scinda, des contre-manifestants alpha. Encouragés par des politiciens réactionnaires. Chargèrent avec gaz lacrymogène et matraque. Au milieu du chaos, je perdis Clément. Englouti par la mêlée. Mon cœur s'emballa. Mes phéromones hurlant sa perte. Jusqu'à ce que je le voie, traîné au sol par des agents en civil.
Son visage ensanglanté, criant mon nom. Je me ruai vers lui, ignorant les coups de pied. Les insultes au sale PD alpha avec un oméga. Jusqu'à ce que Lucas apparaisse. Non pour m'aider, mais pour me saisir le bras. C'est fini, Amael. Viens avec moi. Où il l'emmène pour de bon. La trahison de mon frère se révéla totale, il avait typé les autorités. Vendant notre position pour un avancement. Pour la famille, justifia-t-il. Mais ses yeux trahissaient la cupidité. Dans un sursaut de rage oméga. Je me dégageai. Mes ongles lacérant son bras. Et me jetai sur Clément. Couvrant son corps du mien alors que les forces anti-émeutes avançaient. Je t'aime, hurlai-je. Non pas à Lucas, mais à Clément. À la foule. Au monde entier. Et miracle, des omégas et bêtas alliés formèrent un cercle autour de nous. Leur voix un cœur assourdissant qui força les agents à reculer. La presse. Alertée. Filma la scène, deux garçons enlacés dans la poussière. Symbole d'une résistance naissante. Les suites furent un tourbillon judiciaire, arrestation. Procès médiatisé. Une vague de soutien pour les droits oméga qui balaya Paris comme une marée. Lucas fut exposé. Son ascension brisée, mon père. Confronté à ses propres démons. S'effondra en excuses larmoyantes. Clément et moi. Blessés mais vivants. Sortîmes de l'hôpital main dans la main. Sous les flashs des photographes. On a gagné une bataille, murmura-t-il. Sa cicatrice fraîche barrant sa joue comme un badge d'honneur. Mais la victoire était amère. Des mois plus tard. Assis sur les marches de Montmartre où tout avait commencé. Nous contemplions la ville qui s'étendait à nos pieds, un Paris en mutation. Avec des lois en gestation pour l'égalité. Clément, accepté à la Sorbonne. Peignait notre portrait, moi. Renaissant des cendres. Lui à mes côtés. Inébranlable. Et si on partait, proposa-t-il un soir. Évoquant un petit village en Provence. Loin des tumultes. Je secouai la tête. Serrant sa main. Non. On reste. Pour changer ce monde injuste. Ensemble. Dans cette renaissance. J'avais appris que l'amour n'efface pas les cicatrices. Mais les transforme en force. Seul Clément s'était tenu à mes côtés. Et c'était assez un phare dans la tempête. Un rappel que même les omégas renaissent. Plus fort. Plus humain. Paris. Avec ses lumières éternelles. Nous enveloppait de sa promesse, un avenir où l'on n'aurait plus à se cacher. Les échos de la marche des omégas résonnaient encore dans les rues de Paris. Comme un refrain entêtant qui refusait de s'estomper. Des graffitis fraîchement peints ornaient les murs du 11e arrondissement, oméga égale humain. Phéromones pour tous. Des cris de papier qui masquaient à peine la peur sous-jacente. Clément et moi. Nous nous terrions dans notre grenier-boulangerie. Veillant sur nos blessures comme sur des trophées fragiles. Sa joue, marquée d'une balafre irrégulière, le faisait grimacer quand il souriait d'un sourire qui, malgré tout, illuminait la pièce comme un rayon de soleil filtrant à travers les mansardes sales. Regarde ça, dit-il un matin, me tendant un journal froissé. La une titrait « L'amour interdit de Belleville, deux jeunes hommes au cœur de la révolution oméga ». Notre photo, granuleuse mais poignante, nous montrait enlacés dans la poussière. Mes cheveux collés par la sueur. Ses bras formant un bouclier autour de moi. Les commentaires en ligne pullulaient, des soutiens enflammés de la communauté LGBTQ+. Des insultes homophobes de trolls anonymes.
Et même une pétition pour réformer les lois phéromonales qui avaient déjà récolté des milliers de signatures. On est célèbre, plaisantais-je. Mais ma voix tremblait. La célébrité. Dans ce monde, était une arme à double tranchant, un projecteur qui attirait les alliés comme les vautours. Clément posa le journal. Ses doigts effleurant les miens avec cette douceur alpha qui me désarmait toujours. Ça change rien pour nous. On continue. C'est tout. Mais je voyais le poids sur ses épaules, les nuits agitées où il se réveillait en sursaut. Hanté par des visions de matraque, les appels de sa famille. Un mélange de fierté bourrue et de mise en garde. Sa mère? Une bêta aux mains calleuses de tant d'années à pétrir la pâte. Nous avait accueillis avec un bol de soupe et un « faites attention ». Les garçons. Son père. Alpha taciturne. Avait simplement hoché la tête. Mais ses yeux disaient, protège-le. Ou c'est moi qui te protège pas. Ma propre famille. Elle était un champ de mine. Lucas, après son exposition publique, avait fui Paris pour un poste obscur à Lyon, laissant derrière lui des lettres d'excuses que je déchirais sans les lire. Mon père, usé par la honte et l'alcool, m'avait contacté une fois, reviens. Fiston. Sans condition. J'avais raccroché. Le cœur serré. Sachant que les mots ne réparent pas les fractures. Pourtant. Une partie de moi, l'oméga vulnérable, avide de racines, se demandait si le pardon n'était pas une autre forme de renaissance. Pour survivre, nous plongions dans l'art. Clément, avec sa bourse Sorbonne fraîchement obtenue, m'avait convaincu de suivre des ateliers gratuits au Centre Pompidou, où des artistes underground enseignaient à transformer la douleur en couleurs vives. Mes toiles, sombres au début où des tourbillons de bleu nuit et de rouge sang pour les chaleurs et les trahisons, évoluèrent vers des éclats d'or et de vert. Inspirés par les yeux de Clément. Tu as du talent. Gamin, grogna un professeur bourru lors d'une critique. Et pour la première fois, je me sentis légitime. Pas défini par mes phéromones mais par mes pinceaux. Nos soirées étaient des bulles de normalité, des dîners improvisés avec du fromage rance et du vin bon marché. Des rires étouffés quand nous mimions les manifestants hystériques à la télé. L'amour physique, entre nous, était une danse rituelle aux ses mains explorant mes courbes oméga avec une révérence qui me faisait fondre. Mes lèvres traçant les contours de ses muscles alpha comme une carte au trésor. Tu es beau, murmurait-il dans l'obscurité. Et je croyais, pour un instant, que le monde dehors pouvait attendre. Mais le monde ne patientait pas. Une lettre arriva un après-midi pluvieux. Cachetée d'un sceau officiel, une convocation au bureau des phéromones. Pour d'évaluation post-incident. Les lois, même en évolution, exigeaient encore que les omégas impliqués dans des troubles publics passent des tests pour vérifier si nos phéromones altéraient les alphas. Un prétexte euphémique pour nous cataloguer comme danger public. Clément voulut m'accompagner. Mais je refusai. C'est mon combat, dis-je, feignant une bravoure que je n'éprouvais pas. Le bureau. Niché dans un immeuble haussmannien du 8e. Puis l'antiseptique et la bureaucratie. Une oméga plus âgée. Aux yeux lasses et au cou marqué de suppressants anciens. Me fit asseoir. Routine. Mon petit. Montre-moi tes marqueurs. Elle préleva un échantillon de sang. Ses gestes mécaniques masquant une compassion muette. Attendant les résultats. Je feuilletais des brochures, des témoignages de stérilisation forcée. Des histoires d'oméga exilés en banlieue. Mon estomac se noua quand elle revint, positive pour chaleurs actives. Recommandations, enregistrement immédiat et suivi médical.
Enregistrement, balbutiai je. Cela signifiait une puce traçable. Des rapports mensuels. Une vie sous surveillance, le rêve de tout oppresseur alpha. Et si je refuse? Elle haussa les épaules. Fataliste. Alors? Sanction. Perte de droit. Amende. Ou pire. Je sortis dans la rue. La tête bourdonnante. Et courus vers Clément. Me jetant dans ses bras sous la pluie battante. Ils veulent me marquer comme du bétail. Les mots se perdirent dans l'averse. Mais ses yeux s'assombrirent d'une détermination farouche. On ne les laissera pas faire. Pas après tout ça. Ce soir-là. Nous nous rendîmes à une réunion clandestine dans un bar du Marais. Un antre LGBTQ+, aux murs tapissés de drapeaux arc-en-ciel et de portraits d'activistes oubliés. Des omégas comme moi. Des alphas alliés. Des bêtas enragés y tramaient une résistance plus profonde, un réseau souterrain pour falsifier les enregistrements. Distribuer des suppressants artisanaux. Et lobbyer auprès des députés progressistes. Clément, avec son charisme discret, prit la parole, à Maël et moi. On a vu le fond du gouffre. Mais ensemble, on peut le combler. Applaudissements. Poignée de main, pour la première fois. Je me sentis partie d'un tout plus grand que nos peurs. Pourtant, la confiance est une fleur fragile. Des semaines plus tard, lors d'une distribution de suppressants dans un squat du 19e, le piège se referma. Des informateurs ou peut-être un bêta infiltré. Peut-être un ancien comme Lucas avait vendu la mèche. La police défonça la porte. Gaz et menottes en avant. Clément me poussa derrière une barricade de caisse. Son corps formant un rempart vivant. Cours, cria-t-il. Mais je refusai. Attrapant une barre de fer rouillée pour le défendre. La rixe fut chaotique, cri étouffé. Impact sourd. L'odeur âcre de la peur phéromonale saturant l'air. Un agent m'assomma d'un coup de matraque. Et je m'effondrai. Le monde se muant en un kaléidoscope de douleur. Quand je revins à moi. Menotté dans une cellule froide du commissariat central. Clément était là. Dans la cellule voisine. Son visage tuméfié mais son regard incandescent à travers les barreaux. Je t'avais dit de courir, murmura-t-il. Un sourire tordu aux lèvres. T'es con. Jamais sans toi. Nos doigts se frôlèrent à travers le métal. Un lien ténu contre l'abîme. Les interrogatoires suivirent, accusations de sédition. De perturbation de l'ordre phéromonal. Mais la presse, notre allié improbable, avait flairé l'affaire des articles fusant sur la traque aux amoureux rebelles. Des manifestations spontanées éclatèrent devant le commissariat. Des omégas scandant nos noms comme un mantra. Libérés sous caution grâce à un avocat pro bono de la communauté. Nous émergeâmes dans la nuit parisienne. Épuisés mais victorieux. Clément boitait légèrement. Une côte fêlée, j'avais un œil au beurre noir qui virait au violet. On devrait peut-être partir, suggéra-t-il enfin. Sa voix brisée par la fatigue. La Provence? Ou même l'Espagne? Loin de ces conneries. Je l'embrassai. Goûtant le sang et la sueur sur ses lèvres. Et abandonné? Non. On est plus fort que ça. Mais au fond, la graine du doute refleurissait. Combien de fois pourrions-nous renaître des cendres avant de nous consumer? L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul de givre, transformant la Seine en un ruban d'argent figé et les rues en labyrinthe glissant. Clément et moi. Nous nous enfoncions dans une routine précaire, des matinées à la Sorbonne pour lui.
Où il esquissait des nuits oméga symbolisant la liberté, des après-midi pour moi à peindre dans des ateliers communautaires. Mes toiles gagnant en reconnaissance locale ou une galerie du Marais en exposa même une. Renaissance phéromonale. Vendue à un collectionneur anonyme pour une somme qui couvrit nos factures un mois. Mais sous cette façade, la tension montait comme une marée inexorable. Les phéromones, ces traîtres invisibles, se rebellaient. Mes chaleurs revinrent plus tôt que prévu. Une vague de feu qui me clouait au lit. Suant et gémissant. Tandis que Clément veillait. Son corps alpha une encre contre la folie. Respire. Mon amour, murmurait-il, me massant les tempes avec des huiles de lavande volées. Mais je voyais la fatigue dans ses yeux, cette lutte constante contre son instinct protecteur, qui le poussait à m'enfermer pour me sauver. Alors que je hurlais pour ma liberté. Je ne suis pas fragile, lui lançai-je un soir, les draps collés à ma peau. Je suis oméga. Pas invalide. Il se recula. Blessé. Et dormit sur le canapé cette nuit-là. Nos silences plus lourds que les neiges. La trahison. Cette fois. Vint de l'ombre, un appel anonyme. Une voix déformée nous avertissant d'un traître dans le réseau. Paranoïa s'installa, empoisonnant nos dîners. Était-ce un ancien allié? Un voisin jaloux? Clément? Impulsif? Confronta les suspects lors d'une réunion. Sa voix alpha grondant des accusations qui firent voler en éclats des amitiés forgées dans le feu. Tu changes, lui dis-je après. Dans la ruelle derrière le bar. Tu deviens comme eux dominateur. Suspicieux. Il s'effondra contre le mur. Tête baissée. J'ai peur de te perdre. Amael. Ce monde. Il nous broie. Pour panser les plaies. Nous fûmes une escapade, un week-end volé à Versailles. Dormant dans un parc sous les étoiles. Loin des phares parisiens. Les jardins baroques. Figés dans leur splendeur artificielle. Nous enveloppèrent d'une illusion de paix. Nous fîmes l'amour sur l'herbe humide. Nos corps se mêlant au rythme des fontaines lointaines. Ces phéromones boisés se fondant aux miennes sucrées en une symphonie olfactive. Pour toujours, jura-t-il. Traçant un cœur sur ma poitrine avec son doigt. Je crus. En cet instant. À l'éternité. De retour à Paris. La réalité nous rattrapa avec cruauté. Mon père réapparut. Amaigri. Les yeux injectés de regret. Frappant à notre porte un soir de tempête. Amael. Écoute-moi. J'ai tout perdu le boulot. La maison. À cause de ce que j'ai fait. Il implora le pardon. Offrant une valise de vêtements et de photos d'enfance. Vestige d'une vie pré-renaissance que je portais encore en moi. Clément. Tendu comme un arc. Le laissa entrer. Mais je vis la méfiance dans son regard. Il change, plaidai-je plus tard. Les gens peuvent changer. Mais le doute s'insinua. Mon père. Hébergé temporairement sur un matelas gonflable. Racontait des histoires d'un Paris d'antan. Où les alphas et oméga coexistaient sans haine. Pourtant. Ses regards obliques sur Clément trahissaient l'ancien bêta, une jalousie sournoise pour cet alpha qui volait son fils. Et puis. Les appels, des amis d'enfance. Des oncles lointains. Tous pressants pour que je rentre dans le rang. Tu ruines la famille, glissa mon père un soir. Après trop de vin. Cet alpha. Il te manipule. Les mots me glacèrent. Était-ce possible? Clément?
Avec ses secrets, ces nuits où il rentrait tard d'ateliers spéciaux. Son téléphone verrouillé cachait-il quelque chose? Une nuit. Je fouillais ses affaires. Trouvant une lettre froissée, une proposition d'une galerie new-yorkaise. Un billet d'avion pour un solo show. Viens avec moi, y lisait-on. Signé d'un mécène Alpha Influx. Pas un mot pour moi. La trahison imaginaire me submergea. Et quand il rentra, je l'affrontai. Larmes aux yeux. Tu pars? Sans moi. Son choc fut sincère. Puis la douleur. C'est pour nous. Pour un avenir loin de cette folie. Mais je ne pars pas sans toi jamais. La lettre? Une opportunité qu'il avait repoussée. Attendant mon feu vert. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes. Réparant les fissures avec des promesses renouvelées. Mais mon père, témoin silencieux, sema le chaos le lendemain. Il alerta les autorités, prétextant un oméga en danger avec un alpha toxique. Les flics débarquèrent à l'aube. Mon père pleurnichant des excuses fabriquées. Clément fut emmené pour l'interrogatoire alpha. Un euphémisme pour intimidation phéromonale, des tests pour prouver qu'il ne contrôlait pas mes chaleurs. Seul dans l'appartement. Je hurlai ma rage à mon père. Qui s'effondra en aveu, je voulais te sauver. De lui. De ce monde. Sauver? C'était de la possession. Une dernière tentative de me remodeler à son image. Je le chassai. Porte claquant comme un point final. Le chaos trao personnel survint cette nuit-là. Dans une cellule de rétention où on me traîna aussi. Accusé de résistance passive. Clément? De l'autre côté du mur. Tapa des codes morses avec ses ongles, je t'aime. Et je répondis. Le cœur brisé mais entier. Libéré grâce à une vague de pétitions. Nous nous jurâmes fidélité éternelle sous le ciel étoilé du boulevard Rochechouart. Pourtant, la cicatrice persistait. Mon père, brisé, se suicida 2 semaines plus tard, une lettre d'adieu murmurant pardon pour l'injustice. Le deuil me frappa comme une seconde renaissance, me forçant à affronter l'humanité faillible. Clément, à mes côtés, organisa les funérailles modestes. Sa main dans la mienne face au murmure du quartier. Il t'aimait. À sa façon, dit-il doucement. Et je pardonnai. Non pour lui, mais pour moi, un acte humaniste dans un monde de loups. Printemps venu. Paris fleurissait. Et nous avec. Mes toiles exposées. Clément diplômé. Nous parlions d'avenir, pas New York. Mais un atelier partagé rue des Abbesses. L'amour, dramatique et tendre, nous avait forgé 2 âmes entrelacées contre l'injustice. L'été 2026 enveloppa Paris d'une chaleur moite, transformant les pavés en miroirs liquides et les cafés en oasis bondées. Clément et moi. Nous avions élu domicile dans un petit atelier du 18e. Un espace aux fenêtres hautes donnant sur Sacré-Cœur, où nos toiles s'entassaient comme des rêves inachevés. La galerie du Marais, impressionné par mon ascension, m'offrit un contrat, une exposition solo. Ombre Oméga, qui attirait critiques et curieux. Clément, quant à lui, enchaînait les commandes aux portraits de militants pour des associations. Fresques murales célébrant la diversité phéromonale. Nous étions, pour la première fois, stable, un frigo rempli. Des rires faciles. Des nuits où l'amour était doux plutôt que désespéré. Mais la stabilité est l'ennemi des récits, elle invite les ombres à danser. Une lettre arriva.
Posté de Lyon, Lucas. Mon frère. Implorant une rencontre. J'ai changé. Amael. Laisse-moi me racheter. Curiosité ou masochisme? Je fixai rendez-vous dans un café anonyme près de la gare de Lyon. Clément insistant pour m'accompagner. Posté à une table voisine comme un gardien discret. Lucas apparut. Vieilli de 10 ans en un clin d'œil, cheveux grisonnants. Costume froissé. Yeux fuyants. La finance m'a mâché et recraché, avoua-t-il. Commandant un café noir. Et toi? Tu brilles. Père serait fier. S'il pouvait voir. Les mots me piquèrent, évoquant le fantôme paternel. Nous parlâmes des heures des regrets. Des injustices familiales. D'un legs secret, une petite somme d'argent. Fruit des économies de mon père. Destiné à l'oméga du clan. Pour ton avenir, dit Lucas. Glissant une enveloppe. Était-ce sincère? Ou un nouveau piège? Clément? Observant de loin. Hocha la tête quand je lui racontai, accepte. Mais garde les yeux ouverts. La réconciliation fragile s'effrita vite. Lucas? De retour dans nos vies. Proposa des connexions, un galeriste influent pour Clément. Un avocat spécialisé pour accélérer les réformes Oméga. Je veux aider, jurait-il. Mais ces invitations au dîner avec des bêtas conservateurs? Soirée où les alphas dominés sentaient le soufre. Une nuit. Après un verre de trop. Il lâcha, Clément est bien. Mais. Un vrai alpha? Pense à ton futur. Petit frère. Les omégas ont besoin de stabilité. Pas de rêve d'artiste. La graine de discorde germa. Clément? Sentant la tension. S'éloigna subtilement, plus de sorties tardives. Des croquis qu'il cachait. Paranoïa? Ou intuition? Je le confrontai lors d'une dispute orageuse. Nos voix ricochant contre les murs de l'atelier. Tu me caches quoi? Lucas a raison, je suis un poids. Il explosa. Rare chez lui, ton frère te manipule encore. Il veut te sauver à sa sauce. Comme père. Moi. Je t'aime tel quel. Les larmes coulèrent. Et nous nous réconciliâmes dans un tourbillon de passion. Mais la faille était là. Une crevasse dans notre fondation. L'exposition arriva comme un ouragan. La galerie bondée, critique snob sirotant du champagne. Oméga admiratif touchant les toiles du bout des doigts. Alpha curieux feignant l'indifférence. Ma pièce maîtresse. Un diptyque de Clément et moi sous la pluie du Pont des Arts. Arracha des applaudissements. C'est cru. Viscéral ou une renaissance queer, écrivit un journaliste du Monde. Clément? Fier? M'embrassa publiquement, défiant les murmures. Mais Lucas? Présent en invité familial. Glissa à mon oreille, félicitations. Mais après? Un scandale? Et tout s'effondre. Ces mots maudits se réalisèrent trop tôt. Le lendemain. Un scandale éclata, des photos volées. Nous montrant en train de nous embrasser dans l'atelier. Publié par un tabloïd sensationnaliste. L'alpha et l'oméga, amour ou abus phéromonal, titrait-on. Insinuant que Clément me contrôlait via ses phéromones. Les réseaux s'enflammèrent, soutien virulent contre une horde de trolls homophobes. La galerie paniqua. Menaçant d'annuler les ventes, des sponsors se retirèrent. Clément? Touché au vif. Son bras, je te fais du mal. Il proposa de partir seul à New York. Pour que tu puisses respirer.
La trahison me frappa pas une fuite physique, mais émotionnelle. Tu m'abandonnes? Après tout, hurlai-je. Il partit, valise en main, laissant un mot, pour ton bien. Reviens-moi quand le monde sera juste. Seul. Je dérivais dans Paris. Oméga brisé au milieu des foules indifférentes. Lucas? Opportuniste? Offrit asile, viens à Lyon. Oublie-le. Tentation forte. Mais je refusai. Contactant le réseau clandestin. Une manifestation surprise s'organisa, des centaines devant la galerie. Scandant liberté phéromonale. Je pris le micro. Voix tremblante, cet amour n'est pas un abus, c'est une révolution. Les caméras capturèrent mes larmes, transformant la douleur en étendard. Clément revint cette nuit-là, trempé par l'averse, tombant à genoux. Je suis un idiot. Sans toi, je suis rien. La réconciliation fut cathartique, aveu. Pardon? Un serment sous la lune. Lucas? Exposé pour ses fuites au tabloïd, vengeance d'un allié spurné. S'exila définitivement. Automne venu. Nous rouvrîmes l'atelier. Plus unis. L'exposition triompha. Symbole d'une France en mutation aux lois réformées. Oméga visible. Notre amour. Dramatique. Nous avait humanisés. Prouvant que dans l'injustice, la tendresse est la plus grande arme. L'hiver suivant fut doux, presque clément. Comme si Paris, dans sa magnanimité capricieuse, nous accordait une trêve. Clément et moi. Nous avions transformé l'atelier en sanctuaire, des toiles côte à côte. Des phéromones entremêlés formant un cocon invisible contre les vents contraires. L'exposition Ombre Oméga avait non seulement survécu au scandale, mais l'avait transcendé, vendu à des musées provinciaux. Cité dans des thèses sur l'art queer contemporain. Des invitations affluaient, festival à Berlin. Panel à la Biennale de Venise. Mais nous choisîmes de rester. Ancrés dans ce Belleville chaotique qui nous avait vu naître à l'amour. Le deuil de mon père. Encore frais. Se muait en legs. J'utilisais l'héritage pour fonder un petit fonds, bourse pour jeunes Oméga artistes. Atelier gratuit dans des squats réhabilités. Pour qu'ils renaissent sans chaîne, expliquai-je lors d'une inauguration. Clément à mes côtés. Sa main sur mon épaule comme un serment silencieux. La foule, un mélange hétéroclite d'activistes, de familles repenties, de curieux applaudis. Et pour la première fois, je sentis que l'injustice, loin de nous définir, nous propulserait. Pourtant, les ombres persistaient. Subtiles. Clément, hanté par sa presque fuite, sombrait parfois dans des silences profonds, dessinant des autoportraits tourmentés où son visage alpha se fissurait comme de la porcelaine. « Et si je te perds » murmurait-il au milieu de la nuit. Ses doigts agrippant les miens comme un naufragé. Je le rassurais avec des baisers. Des histoires de ma vie antérieure, fragments d'un monde sans phéromones. Où l'amour était simple. Mais fade. Ici, c'est plus dur. Mais plus vrai, disais-je. Et il souriait. Ce sourire qui avait hoqué mon âme dès le premier jour. Un conflit final surgit. Non de l'extérieur, mais de nos âmes entrelacées. Mes chaleurs, amplifiées par le stress des engagements publics, devinrent ingérables des vagues de désir qui me laissaient prostré. Suppliant Clément de me marquer biologiquement. De sceller notre lien alpha-oméga comme le dictait l'instinct primal.
Fais-le, gémissais-je. Corps arqué contre le sien. Mais il refusait. Doux mais ferme, pas comme ça. Pas par devoir. Je veux que ce soit un choix. Pas une malédiction. La frustration culmina en dispute, tu me rejettes? Comme le monde, accusai-je. Phéromone en furie faisant trembler les vitres. Il s'enferma dans l'atelier adjacent. Peignant frénétiquement une toile massive, nous deux. Enlacés non sous la pluie, mais sous un soleil radieux. Nos corps fusionnant en une silhouette androgyne. Symbole d'unité au-delà des hiérarchies. Regarde, dit-il enfin. Voix rauque. C'est ça. Notre marque. Pas d'écrou. Mais de l'art. De l'amour choisi. Les larmes coulèrent. Et nous nous fondîmes en une étreinte qui transcenda le physique, une déclaration humaniste contre la biologie oppressive. Le printemps apporta la résolution. Une loi historique passa à l'Assemblée, fin des enregistrements obligatoires. Égalité phéromonale reconnue. Lors de la fête nationale. Place de la Concorde. Nous marchâmes en tête d'un défilé arc-en-ciel. Nos mains levées comme des drapeaux. La foule rugit. Feux d'artifice éclatant au-dessus de l'obélisque comme des promesses tenues. Héloïse. Croisée par hasard. S'approcha. Vie changée par une thérapie, désolée. J'étais perdu. Pardon accordé. Sans amertume. L'été nous vit voyager enfin, pas à New York. Mais en Provence. Louant une masse isolée où les lavandes ondulaient comme des vagues violettes. Là. Sous un olivier centenaire. Clément me demanda en mariage. Non avec une bague. Mais avec un anneau d'argent gravé, renaître ensemble. Oui, répondis-je. Et nous c'est l'âme cela d'un baiser lent. Le monde se réduisant à nos souffles mêlés. De retour à Paris. Vieille mais neuve. Nous élevâmes des apprentis oméga. Transmettant non la haine, mais l'espoir. Mon corps. Ce vaisseau de renaissance. Portait désormais les marques de l'amour, cicatrices invisibles de chaleur partagée. Toile collective signée de nos deux noms. Clément. Mon phare. Mon égal. Restait à mes côtés au pas par instinct. Mais par choix. Dans ce monde encore injuste. Mais fissuré par la lumière. J'avais appris, l'amour romantique et dramatique. Émotionnel. Mais c'est son humanité qui le rend éternel. Et seul lui, Clément, se tenait là. Inébranlable. Tandis que je renaissais. Encore et encore.